soy una japonesa viviendo en México. ¿Cómo es la cultura de Japón? A lo mejor está un poco más organizado que en México. Todos son muy puntuales. O sea, ver niños en la calle en Japón vendiendo o pidiendo dinero, eso no existe. Cuando te dicen a ratico voy, ¿tú qué piensas? ¿Que es ahorita? Al ratito voy es como que, no sé, media hora o algo. Mucha gente piensa que a lo mejor comemos puros arroz o algo así, pero hay muchos restaurantes, ¿no? Hay muchos tipos de comida. Comen muchas cosas crudas, ¿cierto? Sí. Cuando llegaste a México, ¿viniste sola? ¿No te dio miedo? Es que en Japón no están acostumbrados al beso, ¿cierto? No, allá es así, no. ¿cierto? Es que siempre distancia. Cuando yo estaba en una reunión o fiesta, antes de irme, tenía que despedir a todos, ¿no? Beso y hasta luego y eso es como que, ¿es en serio? No tenía miedo ni preocupación y no hablaba nada de español. Como no hablaba nada de español, para comprar tacos también era muy difícil, súper mega picante. Me enchilaban. No, mi papá se puso súper shock y se quedó como calladito. ¿La cerveza o la corona? Cerveza, tacos. ¿Tacos? Chilaquiles. ¡Qué rico! Sí, cuando estoy cruda siempre desayuno chilaquiles picante, ¿no? O también me gusta tacos, barbacoa. Quiero que vean, se llama karaage. Quiero que vean el pollo, ensaladita o el arrocito totalmente japonés. ¿Qué me sabe esta bebida? Como el Yakult. Hola amigos, ¿cómo están? Espero que bien, bienvenidos a un nuevo video. Este es mi canal, Güerito Vlog TV. Les cuento, familia, que les tengo un videazo porque yo sé que ustedes extrañaban las entrevistas y les tengo una invitada, una amiga que sé que les va a gustar. Me encuentro con Kana. Vente, amiga. Ella es una japonesa. Hola. Que tiene 16 años aquí en México. ¿Cómo estás, amiga? Muy bien, gracias. Muy bien. Ella nos va a contar su experiencia. Cómo es una japonesa viviendo en México, nos va a contar por qué está aquí en México, por qué se quedó en México. Este video no se lo pueden perder. Mi nombre es Kana, vivo en México hace 16 años. Cuéntame un poquito cómo es la vida allá en Japón. ¿Cómo es la vida en Japón? ¿Japón? Japón está más seguro. Sí. Que México. Ok, la seguridad es mucha allá. Sí, muy buena seguridad. Muy buena seguridad. Puedo caminar en la calle, solita, tomando también, no ¿Sí? pasa nada. ¿Cómo es la cultura de Japón? Cuéntame un poquito cómo es la cultura de Japón. A lo mejor está un poco más organizado que en México. Todos son muy puntuales. Muy puntuales. Wow. Cuéntame cómo es la educación de Japón. La educación, ¿cómo es? Por ejemplo, Escuela, universidades, colegio, high school. pues normalmente sí todos van a la escuela. La escuela, ¿verdad? Es que en México sí he visto muchos niños que trabajan en la calle, pero en Japón no hay eso. No es común. Eso. No es común. O sea, ver niños en la calle en Japón vendiendo o pidiendo dinero, eso no existe. Creo que sí, ¿no? No existe. No. Ok. Cuéntame cómo es tu ciudad, qué tiene tu ciudad. Si yo voy a Japón y voy a tu ciudad, ¿qué lugares turísticos me recomiendas? Ciudad sería mejor Kyoto. Ajá. Bueno, yo vivo en Yokohama, ¿no? Kyoto está un poco lejos, pero Kyoto es una ciudad que tiene muchos templos, entonces yo creo que para los extranjeros está muy bonito. Ok, pero cuéntame lugares turísticos. ¿Conoces algunos lugares turísticos que les recomienda a las personas visitar? ¿De Yokohama? Kyoto, Yokohama, mi ciudad, también hay varios chinos. Ajá. También hay. Ok. Y Tokio, ¿no? Obviamente Tokio también. Tokio. Ajá. Tokio es muy, muy grande, gigante. Sí, está gigante. ¿Verdad? Sí, está grande. Hay muchísima gente. Muchísima gente.
¿Cuántos millones de habitantes tiene Japón? ¿Tienes alguna idea? No, pero debe ser mucha. Creo que sí. Sí, ¿verdad? Sí. Cuéntame cómo es la gastronomía japonesa. ¿Qué más comen los japoneses en Japón? Mucha gente piensa que a lo mejor comemos puros arroz o algo así, pero hay muchos restaurantes, ¿no? Hay muchos tipos de comida. Okay. Comida italiana, sushi o comida francesa, hay muchos. Ok, pero he visto que la gastronomía de allí es muy amplia. Comen muchas cosas crudas, ¿cierto? Sí. Bastante. Bastante. Bastante, es muy común eso allá, ¿cierto? Es muy común. Casi todos super, como tipo Superama o Walmart, así, venden sashimi. Ok. ¿La vida en Japón es costosa? ¿Es cara? Yo creo que sí. ¿Sí? Wow. ¿Tienes tiempo sin ir? ¿Tú tienes tiempo sin viajar a Japón? Yo fui a Japón 2022. 2022. Año pasado ya no pude ir. No pude ir. ¿Y cómo viste Japón? Mucho turismo, ¿no? Siempre es mucho turismo, ¿cierto? Sí, ya después de la pandemia, sí, ya vi que había muchos extranjeros viajando ahí. Cuéntame, normalmente cómo es el japonés, cómo es el trato con el extranjero. Por ejemplo, yo voy a Japón y cómo es el japonés con el extranjero. Yo creo que son amables. Con los extranjeros. Muy amables, ¿no? Muy amables. Pero a lo mejor un poco más frío, a lo mejor. Sí. ¿No? No son mala ondas, pero a lo mejor pueden sentir que esté un poco frío, ¿no? Sí. Es que en Japón no están acostumbrados al beso, ¿cierto? No, allá es así, ¿cierto? Es que siempre es de distancia. Exactamente. Ajá. Y como que es una cultura muy bonita, pero no están acostumbrados a como el latino, que el beso, el abrazo, no. Sí, no. Eso, por ejemplo, cuando yo vine a México, Fue tu choque cultural. Cuando yo estaba en una reunión o fiesta, antes de irme, tenía que despedir a todos, ¿no? Ajá. Beso y hasta luego, y eso es como que, ¿es en serio a todos? A ¿Es todos. uno por uno? Sí, eso sí me espanté un poco. Sí, ¿verdad? Sí. Bueno, cuéntame un poquito sobre en Japón la familia. ¿Puedes tener hijos, lo que tú quieras? ¿O sí? Puedes tener 2, 3, 5 hijos si quieres. Sí, si quieres, sí. Sí, ok. Pero yo creo que últimamente tiene como hasta 3 o algo. Sí. 1 a 3. Sí, es verdad, sí, es verdad. ¿Sabes cuál es el deporte o uno de los deportes más famosos de Japón? ¿Los que más practican? ¿Deporte? A lo mejor fútbol o béisbol. Ajá, béisbol, es Ajá. verdad. La liga de Japón de béisbol es muy buena. Sí, creo que sí. Así es. Cuéntame también un poquito sobre los climas allí en Japón. ¿Hace frío, hace calor? En Japón, el clima de Japón está más marcado que México. Ok. Ajá. Octubre a febrero va a ser mucho frío, ¿no? Y algunos lugares cae nieve. Y después, primavera es como México. Y luego junio llueve mucho. Y julio hasta septiembre va a ser mucho calor como Acapulco o Cancún. Ok. Ajá. Entonces sí cae mucha nieve, lo que dice. Ahorita, entonces está nevando por allá ahorita, ¿no? Ahorita que sí. Pero Enero. bueno, Tokio no tanto, ¿no? No Pero tanto. sí, hay muchos lugares, sí. Ok. Japón es una isla, ¿cierto? Sí. Y imagino que su gastronomía principalmente es el pescado. Todo lo que tenga que ver con el mar, ¿cierto? Sí, hay La muchos pesca. pescados. Ok. Me he dado cuenta que las japonesas se cuidan mucho la piel, ¿cierto? No les gusta quemarse del sol. Pero bueno, eso es todas las mujeres, ¿no? Del mundo, ¿no? Quieren cuidar. Creo que más las asiáticas. ¿Sí? Las coreanas, japonesas. Porque estas mascarillas que podemos encontrar en tiendas aquí en México, todas vienen de allá, ¿no? Puede ser.
Sí, así es. ¿Tú te cuidas mucho la piel? Tienes una piel muy bonita, amiga. Muchas gracias. Pues no hago tanto, pero sí, siempre pongo algo, cremita. Así es. Sí. Cuéntame, ¿a qué edad llegaste a México y por qué llegaste a México? Yo llegué a México cuando tenía 29 años. 29 años. Estás joven, wow. Gracias. ¿Y por qué llegaste a México? Es que el papá de una amiga tiene un restaurante japonés. Ok. Y esa época en México no había pastelería, panadería japonesa. Ok. Entonces quería empezar y me invitaron. Ok. Esa fue tu razón. Cuando llegaste a México, ¿viniste sola? Sí, vine sola. ¿No te dio miedo? No, No. qué raro, ¿no? No tenía miedo ni preocupación y no hablaba nada de español. No hablabas nada de español. No, solo hola y gracias. Gracias. Ya en 16 años, obviamente que aprendiste el español. Sí, bueno, todavía tengo muchos errores, pero bueno, ahí va. No, pero hablas muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Entonces tu comienzo fue aquí en México en una panadería, ¿cierto? Sí, panadería de postería. Repostería. Cuando llegas a México y ves la Ciudad de México y ves que la comida es distinta, ¿te impactó? Sí, primero, por ejemplo, como no hablaba nada de español, para comprar tacos también era muy difícil, ¿no? Y entonces, por ejemplo, no podía decir salsa aparte, ni nada, entonces, súper mega picante. Me enchilaba, ¿no? Y tenía que poner mayonesa en la casa. Ay, o sea, en Japón no comen mucho picante, ¿verdad? No. Bueno, Wow. wasabi sí comemos wasabi, ¿no? Para comer pescado Ok. crudo, pero salsa picante no. Wow. Y llegas a México y conoces a los mexicanos. ¿Cómo te tratan los mexicanos? Cuando te conocen, obviamente te preguntan de dónde eres, ¿cierto? Sí, súper amables. ¿Sí? Ujú. ¿Sí? Sí, porque yo no hablaba español, pero siempre trataba de entenderme, ¿no? Y sí, muy amable. Qué bueno, qué bueno. Ya tienes 16 años aquí en México. ¿Me puedes decir cuáles fueron tus... Ya me dijiste el primero, ¿no? Tu choque cultural, que fue el del beso y el del abrazo, ¿no? Ajá. Pero ¿qué otro choque cultural te impresionó? De impuntual. Sí, claro, porque allá es 1 hora y es 1 hora en Ajá. Japón. Ya voy para allá y pues nunca llega, ¿no? Cuando te dicen a ratico voy, ¿tú qué piensas? ¿Que es ahorita? Al latito voy es como que, no sé, media hora o algo así. ¿O mañana? ¿No? No, mañana no. Sí, eso sí, ¿Te impactó? sí. Ok. Pero bueno, también ya sé que no todos, ¿no? No Ajá, todos, exactamente. hay muchos mexicanos también son muy puntuales. Muy ¿no? puntuales. Ajá. Exacto. ¿Qué te dijo tu familia cuando dices me voy a México? ¿Te dijeron algo? ¿Se impresionaron? Sí, ese día yo estaba tomando con mis papás y ahí les avisé. Y no, mi papá se puso súper shock y se quedó como calladito, nada más tomando, silencio. Sí, como que se preocuparon mucho. Allá es el sake, ¿cierto? ¿Sake? Mis papás les gusta shochu. Es bebida coreana, ¿no? ¿O japonesa? En Corea también hay. Sí, ¿verdad? La verdad no sé de dónde es, pero sí. Qué rico, entonces tu papá se impresionó muchísimo. Sí, y mi mamá también, pero mi mamá ya me conoce, ¿no? Como que ya supo que yo ya había decidido, entonces no podía decir nada, ¿no? Y, ok. Sí, yo creo que sí estaba muy triste y preocupado. Preocupado, ¿cierto? Es que como no conocen, muchos japoneses no conocen cómo es México, ¿no? Y entonces como que, ¿qué es, no? ¿Cómo es? Ok. ¿Va a estar muy peligroso? Ok. ¿Qué se ve en Japón de México? O sea, ¿qué saben los japoneses en Japón? O sea, cuando tú venías para acá,
¿Qué sabías de México? Nada más sabía de Corona, cerveza. ¿La cerveza o la Corona? Cerveza, tacos. ¿Tacos? Y Sombrero. sombrero. Y bigote. Sí. Sí. La verdad no sabía bien de qué idioma habla. Wow. Sí. Me imagino ese choque tuvo que haber sido impresionante. Ajá. Mientras vas pasando el tiempo, ¿has conocido otros estados de México? ¿Has visitado otros estados de la República? Sí, pero pocos. Poco. Me imagino que Porque playa, ¿no? siempre trabajaba, ¿no? Siempre Ajá. trabajo. Entonces no tenía vacaciones como ir a Cancún. No conozco Cancún. Cancún, no conozco No, Cancún. muchos mis amigos se espantan. Sí. Ya vives 16 años y ¿cómo que no conoces Cancún? No conoces. ¿Qué lugares has visitado? Cuernavaca, Cuernavaca, está cerquita. ajá, Morelia, Morelia, Valle de Bravo, Valle de Bravo, Tasco, Tasco Guerrero. ajá, y Marinarco Ajá. y cosas así, cerca. Cerquita. Se ve que nos agarraron un avión a otros estados, ¿no? Avión no, nunca he subido para ir a otro estado. León, León, Guanajuato. ajá, pero era para trabajo. Trabajo, ok. Qué bien, qué bien. Sí. ¿Me puedes contar tus comidas preferidas de México? ¿Qué te gusta comer a ti? Chilaquiles. Qué rico. Sí, cuando estoy cruda siempre desayuno chilaquiles picante, ¿no? O también me gusta tacos, barbacoa, arrachera, Arrachera. tamal, ¿El tamal te gusta? también me gusta. ¿De qué? ¿De salsa verde? Salsa verde o oaxaqueño, rojo, salsa rojo también, sí, Qué rico. sí, Cantantes mexicanos que te gusta escuchar música mexicana. sí, ¿Sí? Luis Miguel Luis Miguel. o no sé, salsa mexicana. Sí, sí. Ajá. No conozco bien del nombre del grupo, pero ¿La banda te gusta? ¿Música de banda? ¿Banda? ¿Norteña? no tanto. Bueno, no conozco bien. Ok. Cuando llegas a México, ¿te impresionó las calles, la organización acá? ¿Cómo lo notaste? Es que bueno, Japón es bien sabido que es un país muy ordenado. ¿Te costó acostumbrarte al orden y después acá? Sí, a lo mejor sí hay diferencia, pero no sé, no noté tanto de como, ay, ¿por qué así? Es como para quejarse. No lo sentí. No. Pero solo una cosa, sí he visto varias veces que gritan, ¿no? Sí. En la calle, ¿no? Como que Ajá, tocan y, no sé, gritando unas groserías. Sí. Ahí como que me espanté. Sí. Porque es bien sabido que, por ejemplo, he visto, corrígeme si estoy equivocado, que cuando estás en el metro en Japón, todo el mundo va. También hay que poner silencio al ¿Celular? y yo creo que no pueden usar. Ok. Todo va calladito. Y todos así. Todos están viendo celular. Ok. Como japonesa, tú sabes muy bien que Japón es muy famoso por los animes. También creo que tienen dorama, ¿cierto? Dorama. Yo conozco mucha gente que ama eso de Japón. Ama mucho Japón. Comiquitas como Dragon Ball. También Oliverato, ¿no? Supercampeones. Oliverato. Era de fútbol. Pokémon. Sailor Moon. Ajá. Allá el japonés sí se da cuenta lo famoso que es eso en Latinoamérica. ¿A los japoneses sí conocen? Ajá.
Sí, Sí, ¿verdad? sí, es que muchos extranjeros les gusta, ¿no? Anime, ¿no? Muchísimo, Sí. muchísimo. Amiga, cuéntame, ya llevas 16 años acá. Cuéntame qué te dedicas, cuéntame de tu emprendimiento. Estamos en tu restaurante. Cuéntanos un poquito de ello. Tengo una cafetería, panadería, repostería. ¿Cómo se llama? Se llama Tsubomi. Tsubomi es un capullo Ok. de flor. O sea, antes de florecer, ¿no? Ok. Entonces estamos creciendo. Ok. Amiga, cuéntame qué platillo vendes en tu restaurante. Empezamos nada más pan y pasteles y sándwiches, pero ahora tenemos karaage con arroz o pollo teriyaki con arroz. Ok. O también baguette de jamón serrano y queso matza, o cosas así también. Sabes que al mexicano le gusta muchísimo la comida japonesa. Sí, últimamente sí, siento que sí, muchos japoneses les gusta. ¿Te llena de orgullo que la gastronomía de Japón se haya expandido por todo el mundo tanto así que ya lo meten hasta su día a día, un latino? Sí, me da mucho gusto que les gusta mucho. Sí, nos encanta bastante. Sí. Cuéntame de los panes que vende. Vendes unos panes bien bonitos, con forma de carita. Cuéntame un poquito. Sí, tenemos muchos panes, tenemos baguette, croissant, danish y cosas de europeo también, Ok. pero manejamos pan de Pikachu, Totoro y últimamente empezamos a vender pan de Kuromi y Kitty. Kitty. Sí, está relleno con crema de chocolate. Ay, qué rico. Tenemos que probarlo. Sí, Claro que sí. Vamos a probarlo y les voy a mostrar los panes. Vamos. Bueno, mi gente, estamos entrando al restaurante de panadería de mi amiga Jena. Nos va a contar un poquito sobre los panes que tiene. ¿Esta es una dona de matcha? sí, dona de matcha. ¡Qué rico! Cuéntanos un poquito, Tenemos pancito. Tenemos masa madre con queso gouda o de queso azul. ¡Qué rico! Está muy bueno. También tenemos melón pan. ¡Oh! Es como concha, ¿no? Pero Sí, sí. parte de arriba está un poco más crocante. Perfecto. Concha. También tenemos croissant, ¡Qué rico! pan con curry. Curry, ok. Tiene carne, vegetales y salsa de curry. Y aquí tenemos croissant, papa y tocino y queso. Y miren esta belleza, los panes aquí arriba. ¿Esta idea de dónde salió? ¿Es de allá, muy de Japón? ¿Los panes son así allá? No, hacíamos allá en ¿A Japón? es No. así? No, pregunto, ¿en Japón los panes son así, con figuritas? En Japón también yo creo que sí venden. Sí, ¿verdad? Ujú. Pero supimos que muchos mexicanos les gustan como anime, por eso empezamos a hacer Kuromi, Totoro, Pikachu. ¿Y cuál es el pan que más vendes aquí? Pan de caja. Está rico, ¿verdad? Sí, la verdad sí tenemos muchos pedidos para restaurantes o eventos. Sí, pan de caja vendemos mucho y también estos, Pikachu y Totoro. También les cuento, familia, que aquí preparan un delicioso cheesecake japonés. Sí, cheesecake Japón. Cuéntame un poquito la historia de tus comienzos. Yo llegué a México, ¿no? Y después de 5 meses llegó mi amiga, bueno, chef panadera, que se llama Akiko, llegó. ¿Está ahí? Ajá, está ahí. ¿Al que Está. entrevistarla? ¿El que entrevistarla? Sí. Ok. Y la conocí, trabajamos juntos 2 años en ese restaurante. Y ahí platicamos, decidimos hacer
nuestra tienda. Ok. Entonces salimos de allá, pero primero empezamos a hacer en mi casa. En mi casa preparamos, horneamos y tomamos pedidos con los japoneses y entregamos a su casa. Eso pasó como un año o 2 años, algo así. Estamos trabajando en la casa. También teníamos unos clientes de restaurantes japoneses. Okay. Y después encontramos un local en Polanco y ahí pusimos nuestra tienda. Okay. Ahí estuvimos 5 años, pero después, bueno, tuvimos un poco de problemita y ya tuvimos que dejar. Y ahora otra vez empezamos desde cero. Okay. Lo bueno es que no teníamos deuda, ¿no? Qué bueno. Entonces, bueno, pudimos empezar desde cero. ¿Sí? Ahora no de mi casa, ahora de su casa. Okay. A la casa de Akiko empezamos y poquito a poquito ahorramos dinero y primero compramos horno, luego refri, poquito a poquito compramos y también empezamos a rentar unos locales. Wow, esos fueron tus comienzos. ¿Y aquí en este lugar cuánto tiempo llevas? Este lugar, 1 año. 1 año. Ajá, hace 1 año tuvimos que mudarnos, entonces pues sí, ya venimos para acá. Fue un poco difícil, pero la verdad yo creo que sí, fue bueno. Eso. Es una entrevista, ¿cómo va a quedar eso? No, ellos también. También lo voy a entrevistar, ya estoy para allá. No me bañé, ¿viste? Que siempre. Ok. Oh, qué rico. Miren eso, estoy que probando también. Muy delicioso. Pero cuando lo sacan del horno. Sí, cuando salen del horno, sí se mueven. Ahorita ya no, porque ya está frío, ¿no? Pero cuando salen de horno, se mueven. Cuéntame también de las bebidas. ¿Qué tipo de bebidas vendes acá? Tenemos café cappuccino también, como cafetería normal. Y manejamos frappé de sakura o matcha latte. Y frappé de carpis también está muy rico. Uy, qué rico. Sí. ¿Tienes algo pensado a futuro que quieras agregar en tu carta de restaurante? Sí, de bebida. Sí, queremos meter algo nuevo, pero estamos checando qué sabor será mejor. ¿Sí? O a lo mejor vamos a preguntar a los clientes qué sabor les gustaría. Ella es mi amiga, chef panadera Akiko. Hola. Hola. ¿Cómo estás? ¿Cuánto tiempo llevas tú en México? 16 años. Igual, o sea. Igual. O sea, se vino A 5 meses después. Vente amiga, me hace falta. Luego vivimos juntos. ¿Ah, sí? Ajá, como 1 año, ¿no? Creo. Sí. Wow. Cuéntame un poquito, ¿qué te ha parecido México? Está bonito. ¿Bonito? Bonito. Bonito, ¿verdad? Sí. Diferente a Japón. Súper. Muy diferente. Muy diferente. Sí. Cuéntame, ya me contó Kena cuál fue su choque cultural, pero me gustaría preguntarte a ti, ¿cuál fue tu choque cultural cuando llegaste a México? ¿Qué más te impresionó de México? なんかびっくりしたことだよ。なんだろう。ちょっとマジで何があったっけもう忘れちゃったね。時間ね。Sí, como horario que trabajamos. Bueno, japoneses siempre puntual, Ok. pero mexicanos más o menos. Más o menos. O sea, te impresionó eso, que es un poco impuntual. No todo, pero un poquito, ¿no? Ajá, sí. Ok. Y la comida es muy diferente. Sí, la comida está súper rico. Pero me imagino que después de 16 años debes de tener tu platillo preferido mexicano. ¿Qué te gusta comer a ti? Pozole. El pozole es muy bueno. Sí. Muy rico. ¿Extrañas la comida de Japón o es fácil hacerla aquí todo porque todo se encuentra? ¿Es fácil? Pues ya últimamente sí hay muchos restaurantes japoneses.
¿Todos los productos de Japón lo puedes encontrar en México o no? Pues no. algunos no, pero Parecido. Ajá. Parecido, ok, está bien. Qué bueno. En la zona rosa, Polanco, la Roma, la Condesa, está lleno de restaurantes japoneses, coreanos, de Tailandia también. muy rico. ¡Qué orgullo! Porque los mexicanos les encanta la comida japonesa y eso se puede ver porque por eso montan restaurantes, porque les encanta la comida. Sí. Les gusta mucho, ¿cómo le dicen ustedes? ¿Sushi? ¿Sushi? Sushi. Ah, ok, muy rico. Diferente. Ajá, nigiri. Nigiri, ok, qué rico. Y cuéntame, ¿cuáles son los panes que te gusta hacer a ti japonesa? A ver. Para hacer, Ajá. me encanta hacer como duro. Ah, ok. Este es un pan europeo. Sí. Eso. Y como laminados, croissant, chocolatín. Me gusta mucho. A ella le gusta mucho. Una pregunta. ¿Extrañas Japón? Sí. ¿Mucho? Sí. ¿Tu familia está allá? Ajá. ¿Sí? Sí. ¿No quieren venir para acá? Una vez sí. ¿Sí? Vinieron, pero sí. ¿Y qué tal? ¿Le impresionó mucho? Ajá. ¿Sí? Mi gente, me encuentro con Fernanda. ¿Cómo estás, amiga? Hola, muy bien. Cuéntame qué me vas a preparar el día de hoy. A ver. Vamos a preparar un sakura latte. El sakura latte está hecho a base de azúcar, un poco de agua y polvo de sakura. El sakura procede de la flor del cerezo japonés. Nosotros lo manejamos como jarabe y es una bebida muy dulce y un poquito salada. Ah, bueno, vamos a ver. Bueno, mi gente, vamos a probar este pan que está delicioso. Quiero que vean, familia, ya me lo recomendó mi amiga Kana. Vamos a probar. Este se llama Cromi. Está riquísimo, tiene chocolate por dentro, está súper suavecito, esponjosito. Qué sabor. Vamos a probar esta bebida. Qué delicia, Este pan, familia, me lo recomiendo muchísimo. Es pan curry, con curry. Vamos a probar. No es por exagerar, mi gente, pero esto está mundial. Qué rico. Nunca había probado pan así. Este es un sakura latte. Probar esta bebida que es fría. ¿Tú sabes a qué me sabe esta bebida? Como el Yakult. Literalmente. Y vamos a probar lo que es la dona de matcha. A mí me encanta mucho la matcha. Qué rico, quiero que vean. Bueno, mi gente, ya llegó mi primer platillo. Es un baguette estilo japonés. Quiero que vean. Qué delicia. Esto es alga. Quiero que vean el huevo, el chilito, porque obviamente estamos aquí en México. ¡Wow! ¡Qué delicia! Miren esta belleza, Vamos a darnos un banquetazo, la verdad que me está gustando muchísimo este lugar, familia. ¡Wow! ¡Qué rico! Todo lo que viene aquí es delicioso, recomendadísimo. Bueno, mi gente, vamos a probar este matcha, que sabemos que allá en Japón es muy famoso, más que todo el continente asiático. Tiene una guarnición de arroz, ensalada y lleva una salsa de la casa, que en este caso es de soya. ¡Qué rico! Muchas gracias. Quiero que vean, se llama karaage. Quiero que vean el pollo, ensaladita o el arrocito totalmente japonés. Vamos a probar. Miren este arrocito tan rico, Delicioso, Uno lo acompaña con esta salsita. Y listo. Vamos a probar esta delicia. Claro que sí, familia, tenía que pedir este postre
Se llama rollo doble matcha. Vamos a probar. Wow. ¿Qué es esto? No paro, no paro de comer. Esta cremita, el matcha, el sabor, la consistencia está única, Espero que les haya gustado, familia, este video con mi amiga Kana japonesa. De verdad, visiten su restaurante, su panadería, su cafetería. Todo está delicioso. No comí más porque de verdad, mi gente, es demasiada comida, pero traté de probar lo más que se pueda. Si ustedes quieren otro video que invite a mi amiga Kana a algún lugar a comer comida mexicana, dígame, familia, reviéntame en la caja de comentarios. Y pues nada, vamos a dejar la dirección del restaurante, teléfono. También pueden hacer reservaciones. Y nada, familia, gracias hasta llegar hasta el final. Cuídense mucho, Dios los bendiga y nos vemos en un próximo video. Bye bye.